Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Salam sehat semuanya. Ini sorenya agak adem sedikit, teman-teman. Matahari ada sih, cuman nggak terlalu panas. Kita sore ini mancing di spot perumahan lagi. Kita mancing sepat aja, teman-teman. Sepat di spot-spot ini. Coba aja, mudah-mudahan ada rezekinya. Langsung kita gaspol. Tuh. Yes. Ada spotnya. Ini yang dimakannya. Betiknya tuh. Halus.